Nunca pensé que el amor pudiera sentirse como una espera interminable. Esperar un mensaje, una mirada, una caricia que antes llegaba sin pedirla. Lo supe mucho antes de aceptarlo, cuando empecé a justificar ausencias, cuando mi intuición gritaba y yo la callaba, por miedo a perderlo, porque perderlo parecía peor que perderme a mí misma. Al principio todo fue luz. Me miraba como si yo fuera suficiente, como si el mundo se detuviera cuando hablábamos. Me sentí elegida, valorada, vista. Yo no pedía promesas eternas, solo coherencia, pero él ofrecía futuro con palabras que sonaban sinceras. Confié, y al confiar, bajé la guardia. Los cambios llegaron despacio, casi con cuidado. Un día ya no preguntó cómo me había ido. Otro día olvidó una fecha importante. Después vinieron los silencios largos, las respuestas cortas, el teléfono siempre boca abajo. Yo intentaba hablar, pero él se mostraba cansado, molesto, distante. Me decía que estaba exagerando, que siempre veía problemas donde no los había. Empecé a dudar de mi percepción. Me pregunté si yo era demasiado sensible, demasiado intensa, demasiado todo. Así comenzó la guerra más silenciosa, la que se libra dentro de una mujer que ama a alguien que ya no la cuida. Me esforzaba más, comprendía más, callaba más. Creí que si me hacía más pequeña, si pedía menos, si esperaba sin reclamar, él volvería a ser el de antes. No entendía que nadie vuelve cuando ya se ha ido emocionalmente. La confirmación no fue dramática, fue cruel en su sencillez. Un mensaje que no debía leer, palabras que no eran para mí, un tono que jamás usaba conmigo. Sentí que el piso se abría bajo mis pies, pero no grité. Me quedé quieta, como si el cuerpo supiera que moverse empeoraría el dolor. Él negó al principio, luego minimizó, después culpó. Y yo me quedé. Me quedé porque tenía miedo. Miedo a la soledad. Miedo al qué dirán. Miedo a aceptar que había apostado todo por alguien que no supo sostenerme. Me prometió cambios, explicaciones, arrepentimiento. Yo quise creerle porque la esperanza, aunque duela, a veces parece más soportable que la verdad. Esa etapa fue la más oscura. Vivir sabiendo que te engañan, pero fingir normalidad. Sonreír mientras por dentro te rompes. Dormir junto a alguien que ya no te elige. Empecé a sentirme invisible. Mis palabras no tenían peso. Mis lágrimas eran molestia. Mi dolor era exageración. Me fui apagando lentamente, sin darme cuenta. Dejé de reconocerme. Mi risa ya no salía igual. Mi mirada estaba cansada. Empecé a pedirme perdón por sentir, por preguntar, por necesitar. Aprendí a anticipar su humor para no provocar discusiones, a caminar con cuidado emocional dentro de mi propia relación. Nadie me gritaba, pero el silencio era un castigo constante. Hubo noches en las que me pregunté en qué momento me había perdido. ¿En qué punto dejé de ser una mujer segura para convertirme en alguien que pedía migajas de atención? Me odiaba por no irme, pero también me odiaba por no ser suficiente para que se quedara de verdad. Esa contradicción me consumía. Un día desperté sin lágrimas, y eso me asustó más que el dolor. No sentí rabia, ni tristeza, ni ganas de reclamar, solo un vacío profundo. Me miré al espejo y vi a una mujer cansada de justificarse, cansada de esperar, cansada de luchar sola. Fue ahí cuando entendí que quedarme estaba costándome la vida emocional. No lo confronté, no pedí explicaciones finales,
No necesitaba más mentiras. Empecé a planear mi salida en silencio, como se hace con las decisiones importantes. Empaqué recuerdos, cerré heridas abiertas, me despedí de la idea de lo que creí que éramos. Cuando me fui, no hice ruido. Me yarkeo dar. Chai comí conmigo lo poco que quedaba de mí, pero era suficiente para empezar. Los primeros días sola fueron devastadores. El silencio era ensordecedor. Me preguntaba si había hecho lo correcto, si exageré, si debí aguantar un poco más. La costumbre duele cuando se rompe, incluso si era una costumbre dañina. Lloré sin horarios, dormí mal, dudé de todo, pero poco a poco algo cambió. Empecé a respirar distinto, a no sentir miedo al llegar a casa, a no justificar ausencias, a no medir mis palabras. Volví a escucharme, a sentirme, a ocupar espacio sin pedir permiso. Descubrí que la paz también puede doler al principio, porque es desconocida. Me reconstruí lentamente, con errores, con recaídas emocionales, con nostalgia, pero también con dignidad. Aprendí que amar no es sacrificarse hasta desaparecer, que quien te ama no te confunde, no te minimiza, no te hace dudar de tu valor. Entendí que no perdí una relación, perdí una ilusión y recuperé mi identidad. Hoy no busco venganza ni explicaciones tardías. No necesito que vuelva ni que entienda. Me entendí yo, y eso fue suficiente para cerrar la herida. Elegirme no fue egoísmo, fue supervivencia, fue respeto, fue amor propio. Si esta historia se parece a la tuya, si alguna vez callaste para no perder a alguien, recuerda esto: perderte a ti misma siempre es la pérdida más grande. Aquí, en Ecos del Corazón, damos voz a historias que duelen, pero también sanan. Suscríbete y acompáñanos. No estás sola.